Haino hai jotono lamsago ani tekashak katal bloko faidi sing tini mangsono khaklu bai bahage song angrongno ani recipe no share khainai pulano kare kutung khaina kha kare kutung ang thogri rekha thog tungmani yagulo oro ang pias no kuchi kuchi ke rajak no pias no rinai pias rimani yagulo bono ang baji nai baji ui kaham khai bono kol nai koline jokhon pias brown color engkha brown color hai chakshi mani yagulo ang o jagao paste khaijak risum hasing rokno mosakuthi rokno riru nai haino hai bonang tisa kaham ke kol nai kol mani yagulang renai suti mani yagulo renai jira powder mani yagulang jotono haino hai bono kaham ke tewasa kol phinai kol phiri o jagao ang tisa rajak mosakuthangno khishoni rekha tabuk tesa bonang kaham ke kol mani yagulo jokhon nukha brown color nge kaisa flavor motom phaitongkha afrung ke angoro mangsono khishoni rinai mangsono angolo di shui ready khai tonka abono khishoni tabuk ang mangsono kaham ke kol lai jada ke bisingo mosla hamnati ke ang bono kisa sa high flame pula songnai tarpore angoro alu kotor kheri rekha alu kotor kheri rimani yagulo bono tesha haino hai kaham ke mix khai jate mangso alu bisingo mosla hamnati ke kaham ke koli akunai bono 15 minutes ni bagai toni rekha olo tewa sang bono oro khaklo rajak no riwi rekha khaklo rajak no riwi mani yagulo ang bono haino hai tesa kaham ke kolfika koli akuine bono ang 15 minutes ni bagai tesa bono haino cook khainai bono ro butiriya oi khaklo ni butibe bomuno te oro kono butiri na nangya bini butiben bo ekdom tasty thogu naidi ko ani mangso bahike mungkha besek tasty nangi tongkhati gravy bongi tongkha naidi ani mangso mui bahike songkha norok jodi no mo haike songi chai tongkha norok ba an comments khai di last ongora goram masla ri rekha goram masla ri man yagulo tikhlaika hambai jotono no choice ani